Hluav taws puag ncig koj, hluav taws ntawm Tswv Yexus lub npe. Niag dab, los ntawm no, koj yog leej twg hais los? Kuv yog plig dag. Koj hais tias koj tsis xav kom kuv tus xib fwb Tij Pis Cob Sua tuaj rau teb chaws Nam Phi no los? Yog. Yog ua li cas, yog ua li cas rau koj es koj tsis xav kom yawg mus? Peb tsis xav kom yawg tuaj rau Nam Phi rau qhov yawg yuav qhia qhov tseeb txog cov pawg ntseeg tseeb. Qhov no yog vim chij koj tsis xav kom yawg tuaj Nam Phi los? Rau qhov yawg yuav rhuav tshem cov xa moo zoo cev lus thiab xib hwb uas yog peb li. Koj hais tias nej muaj ib co xa moo zoo thiab ib co xib hwb los? Yog, peb muaj ib co neeg tshwj xeeb uas yog cov uas muab lawv cov ntshav rau hauv cawv thaum Yexus rooj mov. Nej muaj tshwj xeeb ib co tub teg tub taw xa moo zoo thiab los? Yog. Qhov txawv ntawm lawv thiab cov cev lus tseeb yog li cas? Cov cev lus tseeb ua hauj lwm los ntawm Vajtswv txoj lus, kawm xyaum ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus, lawv qheb lub hwj chim nyob rau hauv Vajtswv txoj lus nyob hauv lawv. Yog li cov neeg uas koj siv nyob rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws zoo li cas? Cov cev lus cuav lawv tsuas yog qhia xwb, lawv tsis ua hauj lwm rau saum Vajtswv txoj lus. Tsam no koj nyob no koj xav ua li cas? Tsam no peb tab tom kos hom phiaj ua kom ntxhov nyo pej ntxoog rau pawg ntseeg, kom muaj cov plig tawm mus ua rau muaj xyem xyav ntxhov pes hnyo, kom pawg ntseeg to taub yuam kev txog Vajtswv tej koob hmoov. Hluav taws ntawm Yexus Khetos lub npe muaj hwj chim loj kawg nkaus, ntawm Yexus Khetos lub npe. Dab Ntxwg Nyoog tawm mus ntawm Yexus Khetos lub npe. Nws tau txais kev ywj pheej lawm. Tsis yog txhua tus uas hais rau kuv hais tias, Tus Tswv, tus Tswv, ces yuav tau mus rau ntuj ceeb tsheej tag nrho. Tsuas yog cov uas ua raws li Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam xwb.